Nuer and English. Thok Nuɛrä kɛnɛ thok Kawäinɛ. Banɛ kɛ ŋi̱eec kɛn riet thok Nuɛrä ɛ wanɛ kɛ riet Kawäinɛ. Banɛ kɛ loc kɛ riet thok Nuɛrä kɛ thok Kawäinɛ. Kä mi go̱rä bi nɛ guɔ̱ɔ̱r ni ciaŋ a ŋot a kɛn kɔn wä rɛy ŋi̱i̱cä. Di subscribe. Subscription du di thäp kɛ dɔ̱ŋ di kɛ kula jek ni ciaŋ. Ɛn walɛ ba tok kɛ tɛn thiak thiakiɛn mi na kula wä kɛ tɛn ditkiɛn kɛ kɔr ninɛ. Hi. Hi. Malɛ. Malɛ. Hi. Malɛ. How are you? Naŋ ji̱dɛ. How are you? Naŋ ji̱dɛ. I'm good. Naŋɛ gɔaa. I'm good. Naŋɛ gɔaa. I'm good. Naŋɛ gɔaa. How is your siblings? How is your siblings? Gaan mɔɔr kɛnɛ nyiee mɔɔr naŋ kɛdɛ. Gaan mɔɔr kɛnɛ nyiee mɔɔr naŋ kɛdɛ. How is your siblings? Gaan mɔɔr kɛnɛ nyiee mɔɔr naŋ kɛdɛ. They are good. Naŋ kɛ gɔaa. They are good. Naŋ kɛ gɔaa. They are good. Naŋ kɛ gɔaa. Greet them. Lɛr kɛ mal. Greet them. Lɛr kɛ mal. Greet them. Lɛr kɛ mal. I will definitely greet them. I will definitely greet them. I will definitely greet them. Bä kɛ lar mal a thil diw. Bä kɛ lar mal a thil diw. Bä kɛ lar mal a thil diw. I will definitely greet them. Bä kɛ lar mal a thil diw. Mi tɛth lɔcdu lɔŋ kɛ nɔŋ ci ŋi̱i̱c ɛmɛ ci jɛ jek. Ku subscribe. Kɔ mi ci subscribe, nyi nɔŋ bi nɛ ji̱ kulɛ jek ɛ nyɔkɔ. Dɔŋ bi ti den taŋ kɔ kɛn bi lɛ ben jɔkɔ mi bi kɛ lɛ guic. Thanks for watching.